Bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans l'émission Koz pou nou sur Kanal Austral, bien entendu. Et cette semaine, mi néna le plaisir d'avoir quelqu'un, konm mi té koné, li té dan le sud, mi koné pa ankor si li lé dan le sud, pétèt ke li la voyazé, li la muté, konm diré kèlkin, puiske nou koné ke lé shantèr, défoi, i mut in ti pé, ou koi, kan i pran de l'az, hein, la voi i shanj in ti pé, mé pétèt osi i shanj d'adrès, mi koné pa tro. An tou ka, li lé avèk nou se soir. Si mi néna in gitar se soir avèk moin, une guitare, pardon, ce soir avec moi, c'est parce que ce soir, nou va fé du live, du vrai live, hein. Mais c'est pas une déshabitude, puisque habituellement, ici sur Kanal Austral, on fait du live, hein, pas de playback chez nous, que du live ici. Avec l'artiste que je reçois aujourd'hui, il était là il y a quelques années de cela, il a fait une petite disparition, mais c'est pour mieux revenir, paraît-il. Hein, son nom était un autre nom, il a changé un petit peu de nom entre-temps, il s'appelle Dady. Maintenant, il est avec nous. Koman i lé, Dady ? Ben, lé la, lé super. Merci beaucoup de recevoir amoin dans ce super endroit, Jean-Claude, qui est Bassin Labou, et qui est magnifique, le cadre est vraiment incroyable, quoi. Ah ouais. Et pour revenir un petit peu de ce que ou té di talèr la, avan, mi té apèl David Smith, té ékri, enfin, moin la trouv se nom-la très rapidement parce qu'il fallait amoin un nom pour chanter. Ah bon, ou la rouv journal, le premier nom ou la trouvé, ou la mèt aou dedan. David Smith. Voilà, moin la invanté. Bon, maintenant, ce David Smith, tout dépend comment demoun i prononce, la disparu. Et maintenant, ma pris la place de Dady. Dady, avec un seul D, hein, D-A-D-Y, parce que mi apèl David Tarby. Et ma pris les deux premières lettres de mon prénom et ma fé in medley, quoi. Ma mèt Dady, ouais, ouais, qui veut dire aussi papa en anglais. Donc, voilà, quoi. Aujourd'hui, mi remèrsi beaucoup d'accueillir amoin tèr la parce que ça me rappelle pas mal de souvenirs. Nou la fé pas mal de soirées tèr la, té magnifique. Il y a quelques années de cela, il y a quelques années, ma fé in kanar, in éspès vin, banna la trouvé, bah non. La fout dedan, tout le monde la dégusté. C'était le temps où vous venez cuisiner ici, il y a quelques années de cela, hein. Il y a un temps, il y a un temps presque à la limite, les jeunes de 20 ans peuvent pas connaître. Mais tout à l'heure, dans l'introduction, on m'a dit comme ça que ou lété du sud, ou lé toujours du sud, hein. Oui, toujours du sud. Voilà, hein. Oui, mi shanj pa parske mi èm bien Tampon, lé magnifique. Kan ou voi k'ou lèv le matin, ou voi zétoil, épi i fé bon, i fé pa tro sho. An été, i fé bon, an ivèr, kan i lé in pé oblizé mèt in kot, hein. Arèt, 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 parske sinon le pri du terrain i ogmant ankor laba o Tampon, la. La, nou la annuiyé avèk sa, hein. Ah la la. Je fais un petit coucou à tous mes clients du Tampon, parce qu'on a pas mal de clients dans le sud de l'autre côté, et notamment du côté de Tampon, hein. Alors, ou lé revenu dans la chanson depuis après une petite, on va dire une disparition, une année, dans les médias, mais à peu près 2 ans. Et là, ou revien de plus belle avec pas mal de chansons. Nou va retrouv sa tout à l'heure, hein. Nou la fé in ti pot-pourri, pa in pot-pourri, nou la fé in ti a cappella, enfin, in ti live tout à l'heure d'une chanson qui traîne dans le tiroir et que mi kont, bien sûr, mèt à jour, quoi. Ben voilà. Mais nou va komansé dans un petit instant dans cette émission qui s'appelle Koz pou nou, parske ou lé la pou koz in ti pé avèk nou, hein, avec une chanson qui a vraiment marqué les esprits, ça, c'était Kafrine la mode, hein. Kafrine la mode. Kafrine la mode, hein, et dans out zoli rob, out pantalon an bot d'éléfan. Ah oui, ma mèt tout dedan. On met tout dedans, on met tout dedans. Donk, Kafrine la mode, li na pantalon bot d'éléfan osi, hein. Ouais, ouais. Oui, parske kan ou lé afro-afrikèn, ou lé osi avèk dé bot d'éléfan, hein. Donk, nou sa pa refé le monde. Nou lé à la mode à La Réunion, de toute façon. Voilà, nou lé à la mode à La Réunion. Et ça, cette chanson-là, elle date de combien de temps à peu près, ça ? Oté, ouais, ok, la, ou pou fé vièy amoin la, parske cette chanson la, la plis de 20 ans, hein, plis de 20 ans, moin, je sais pas, moin té antrin, enfin, mon ex-épouse était en train d'arranz aèl devan la glas, konm tout fanm i fé. Dans le miroir. Dans le miroir. Et du coup, kréol i di la glas, hein. Oui. Et du coup, le texte est venu tout de suite. Moin la ékri sa en une après-midi ou une soirée, mi rapèl pi. É moin la amenn sa pou in dalon ki lé mizisien. La di, waouh, super ce texte-là. Donk apré, nou la travay la mizik, épi voilà. Ah ouais. Moin la sort le shanson à peu près, au moins une vingtaine d'ané apré, la shanson i doi avoir apépré 25 an. Le clip osi i égzis é si lé jan i vé voir, zot i pé revoir ankor de tan zan tan sur Kanal Austral, mé sinon sur YouTube, ou zot i tap Kafrine Lamod. Kafrine Lamod, é zot nora lokazion de voir, hein. Mé apré Kafrine Lamod, la, Redadi, na dolo la koulé sou lé pon, hein. Na dolo la koulé. Donk, ma shanj de non. Apré, ma la fé in morso Sans Abri. D'ayèr, mi koné pa, na demoun i di amoin ke lémision i pas toujour sur Kanal Austral. Ouais, sé parske nou la fé in émision de kuizine isi, dan le kad dé Sans-Abri, kom tou lé soir a 20 èr, nou refé le monn, nou refé nout émision osi, hein. Sé sa ki lé magnifik isi. Voilà, mèm si in émision lété difizé néna 2 zan de sela, ou pé retrouv isi, parske tout nout émision de kuizine lé, kom on pouré dir, intanporèl, sétadir ke li lé toujour d'aktualité, hein. É lé Sans-Abri, bien antandi, sa sé kékshoz k'ou pran dopi pa mal de tan, sa, hein. Oui, la shanson, d'ayèr, i apèl Sans Abri. É du kou, moin la pi gingn le tan okipé parske navé in klip pou fèr, navé pa mal de shoz pou fèr dèrièr. Moin la pi gingn le tan okipé. Moin la sorti in morso ki apèl Le Sort, sou le non de Daddy. É ma sorti in dezièm morso ki apèl Moin lé in kréol. Voilà, donk la, apré, Moin lé in kréol. Moin lé in kréol. Ouais, parske i falé absoliman le dir, parske néna pé té kroi pa. Ben, exactement, Jean-Claude, ou kan ou la viv pa mal d'ané an Frans, soi i pran aou pou in Zarab, soi i pran aou pou tout sak ou vé, mé sof pou in kréol, pou in Rényoné. É apré, néna dé i di, ah, je connais La Réunion, c'est le zouk. Bah, la, li la démoraliz aou. La, li la tout fo. Mé sé nou ki la voulu sa, hein. Oui. Si néna dé jan an Frans laba, i kroi ke isi sé le zouk, sé parske sé nou la voulu sa, parske i fut in tan, i fut in tan, nout séga lété prèsk an pèrdision é nou dansé ke sur du zouk é nou shanté ke sur du zouk. Exactement. É bonpé d'artis de La Réunion arivé isi, é komansé a fèr du zouk. D'ayèr, na toujour ankor kèlk pèrsone ki fon ke du zouk, hein, osi, hein. Mé lé in ti pé an pèrdision, i komans a reprann nout séga. Sé pou sa ke la, erèzman, sé pou sa nou lé la. Sé pou sa osi ke nou la shant in morso, nou di, Mé lé in kréol. Moin lé in kréol. Mé lé in kréol. Ouais, parske, an fin de kont, in zour, mi té pou fé lé kours é ma vi in madam dovan moin, su son zépol té tatoué l'île de La Réunion. Mi di, té, ben, i fo vréman ou yèm bonpé d'il pou tatoué su out po, koi, pou mark aou sa. É du kou, la mark amoin, le fèt ke le fanm té marké, koi. Pou fé in jeu de mo. Ouais, ouais, ouais. É du kou, moin la ékri Moin lé in kréol, ki lé sorti a pé pré in an, in an é demi a pé pré. Ouais, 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 ouais. Pa de klip ankor la dsi ? Si. Na in klip déza la dsi ? Si, si, sur YouTube. Ouais, ouais. Mi koné pa si ou néna, si ou la pa mi anvoy. Ben, pétèt mi koné pa tro. Ben, vu ke la kantité de klip shé nou, pétèt ke ma la pas a koté. Mé lé pa grav, nou va vérifié sa talèr apré lémision, hein. Ok. Dakor. Mé la, sak nou sa fé la, tout de suit, parske na Richard an réji de lot koté. Moin, mi néna ma gitar, hein, mé lé pré. Mé lé pré, hein. Mé lé pré. É nou sa refé in ti kou la shanson ke bonpé de jan la koni aou avèk, sé Kafrine Lamod. Kafrine Lamod. Hein, sa sé la shanson ke na in vintèn d'ané, mé ke lé pa démodé ankor parske Kafrine la toujour la mod isi, hein. Ah oui, non, mé d'ayèr, mi kont refé, pétèt pa proshènman parske na bonpé de projé an rout. Mé d'ayèr, mi tien a signalé o pasaz ke mi réaliz osi dé klip. Moin, a la baz, moin lété vni pou prézant le klip de de Willy, ki lé lot koté osi, la, voilà, Mister Willy, ki lé lot koté avèk nou, ke nou va revoir dan in ot émision proshènman. Voilà, ke ma la réalizé, sé mon promié klip ke mi réaliz. Anfin, sé le dezièm, mé ma fine fé pa mal d'ot shoz. É voilà, mi té kroi ma vni pou sa, é dèk ou la di amoin, bah non, ou la vni pou shanté, bah. Bah oui, isi, kan i vien shé Kanal Austral, i vien pasé la bou isi, i fo shanté, hein. I fo shanté. D'ayèr, le lieu i prèt a la shanson isi. Voilà. É sèt shanson, se morso-la, Kafrine Lamod la, nou va fé ali la diféraman. Ok. Si ou vé. Ouais, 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 ouais. Parske bon, ou la antandi sa pandan lontan, lé jan la antandi sa pandan lontan, sété in séga, in séga trè piké, parske sa va vit ladan dot séga, Kafrine Lamod la, la. Kan moin la été, sa la été anrozistré shé David Louisin, sa la, o pasaz, mi sali ali, sali David. Ouais. É prèsk a la limit, la, Dadi, in ti konotasion morisièn dedan osi, lavé, hein. Oui, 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 parske David Louisin la travay bonpé avèk lé Morisien, donk, du kou, lé normal ke lavé in konotasion morisièn a l'intérieur. Donk, li la mèt vréman in koté komèrsial, in koté vréman artistik é komèrsial. Kan ou di komèrsial, sé parske kan i fé de la shanson morisièn, i vann plis ke kan i fé de la shanson kréol. Bon, nou sa pa refé le monn, nou sa pa refé se déba-la, hein. Non, non, nou sa pa alé dan se déba-la. Mé mi vé dir ke kan ou la fé sa dan le tan lontan, la, hein, kan ou la désidé de mèt in mizik morisièn a l'arièr de sèt shanson-la, ou, dan se tan-la, lété normal pou ou, parske sété kékshoz ki lété bokou pli komèrsial ke an fezan de la mizik kréol klasik, bien sir, kan ou gard plin d'artis, kan i komans, na bokou d'artis, di internasional mèm, in, kan zot i komans, zot i fé in trik trè komèrsial pou atir le piblik, pou gingn la konfians du piblik. É in foi ke ou na ton piblik, apré, ou travay diféraman, vréman in ti pé pli teknik. Ouais. É la, ou na plis d'ézans, si ou vé. Dakor. É Dady, sa ke nou sa fé, sé ke zordi, ou la pi rien pou prouvé, ou la, ki ke se soi, in. Pi rien a prouvé a ki ke se soi, ou la, in. Donk, sak i vé dir ke la, nou sa rofé se morso-la, mé pa a la fason orizinal, mé a in ti fason in ti pé pli kréol, mi diré plis kan étan in ti, nou va alé dousman, nou va alé dousman. Oui, pli kalm, pèrsonalizé, koi. Voilà, de la pèsh, prèsk a la limit o dépar. É apré, nou va alé dan in ti batman in ti pé pli maloya dedan é tousa. Lanbians mèm, mé lanbians de shé nou. Dakor ? Ok. In ? É Richard lé pré laba, moin, mon gitar lé pré, mon kapodas, tout lé pré. In ? Zis, mi shanj la not parske nou lé an sol minèr, an sol minèr. Sol minèr. In ? Voilà. É pi apré, nou sava tout suit. Lé bon ? Ok. Alé, bin, lé parti é nou rovien tout suit apré le tan du petit générique de transition. Nou lé la touzour avèk se morso de Dady ki apèl Kafrine la. Kafrine la mod. Lé bon. Alé, sé parti. La, kan ti dans dovan la glas, dékolté, pantalon tay bas, mi oi out lonbri i dépas. Fé bat mon kèr, shof mon kalbas. Soulié point, ti talon zégwi. La boush fann, la lèv i bri. Soursil, rimèl, koush, makiyaz. La ti vé tronp in pé ton laz. Mon ti Kafrine la mod, le dernié rob pou toi mi rod. Pantalon pa tré lévan, koulèr soi, in ti zip volan, mon ti Kafrine la mod. Le dernié rob pou toi mi rod. Soi pantalon pa tré lévan, koulèr soi, in ti zip volan, mon ti Kafrine la mod. Le dernié rob pou toi mi rod. Soi pantalon pa tré lévan, koulèr soi, in ti zip volan, mon ti Kafrine la mod. Le dernié rob pou toi mi rod. Soi pantalon pa tré lévan, koulèr soi, in ti zip volan. Ti mèt pi parfin Pompeia, i san méyèr sa k'organza. Mi voudré in rouz a lèv pou fé le tour, fé mont mon fièv. Mon ti Kafrine la mod, le dernié rob pou toi mi rod. Soi pantalon pa tré lévan, koulèr soi, in ti zip volan, mon ti Kafrine la mod. Le dernié rob pou toi mi rod. Soi pantalon pa tré lévan, koulèr soi, in ti zip volan, mon ti Kafrine la mod. Le dernié rob pou toi mi rod. Soi pantalon pa tré lévan, koulèr soi, in ti zip volan. Dernié kouplé, moin la oublié. Ayo, mama, donn ali dan zot la konmsa mèm. Mon ti Kafrine la mod, le dernié rob pou toi mi rod. Soi pantalon pa tré lévan, koulèr soi, in ti zip volan, mon ti Kafrine la mod. Le dernié rob pou toi mi rod. Soi pantalon pa tré lévan, koulèr soi, Chanel, pou rann atoué ankor pli bèl. Alonzé koté pié la Tour Eiffel, mi voudré amenn atoué o sétièm sièl. Mon ti kafrine la mod, dèrnié rob pou toué mi roz, soi pantalon pat léléfan, oubien soi in ti zip volan. Mon ti kafrine la mod, lo dèrnié rob pou toué mi roz, soi pantalon pat léléfan, oubien soi in ti zip volan, in ti zip volan, momon. Ah, donn ali don, konmsa mèm. Mon ti kafrine la mod, mon ti kafrine la mod, mon ti kafrine la mod. Ah, ah, oh, oh, mon ti kafrine la mod, mon ti kafrine la mod, mon ti kafrine la mod. Mon ti kafrine la mod, lo dèrnié rob pou toué mi rod, pou toué mi rod. Ben, nou revoilà isi apré se morso-la, in. Bon morso, in. Ah non, amiz anou la, in. Ah, la, ou la lash aou dedan, la, in. Ah, ou la lash aou dedan, la, ou la fé amoin plézir. Ah ouais, ouais, nou dira pa tout le moun, mé dedan, défoi, ou lé parol, tèlman ou té dan le move, la parti, la parti, lé parol la éshap in ti pé. Mé sé pa grav, sa. Mé lé pa grav, in, ou lé kèlkin ki retonm sur tèr tout de suite, ou, in. Ouais, ben, sé sak i kont, sak i kont, sé le sinbioz ke nou na, nou na. Ouais, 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 ouais. É tu vois, parske défoi, si ou la oubli in ti pé de sèl dan kari, pa tro grav, le moun lé la. Mé an fèt, sa, sak i kont, sé ke na lamour dan sak ou la fé. Voilà, voilà, exactement. É la, lavé de lamour dan sak nou la fé, la, moin la éséy de fèr de mon mieux. Ouais, ouais, voilà, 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 in. Lé rar k'ou shant sèt shanson-la, dan sèt vèrsion-la. Ah, ben, sé la promièr foi, mé mi diré, ben oui, la, sé vréman du live é sa, mi ador sa. Ah ouais, na ke shé Kanal Austral k'on pé fé dé trik konmsa, la, isi, in. De tout fason, nora dot, nora dot live. Nora dot, nora dot. Nou va revnir talèr dan dot morso ke nou va fèr ansanm. Ouais, é nou va éséyé osi de le fèr in ti pé diféraman, in, voilà, de shanjé in ti pé. Évolié in ti pé. Voilà, voilà. Sé sa lémision Koz pou nou, sé sa lémision sur Kanal Austral. Mé Dady, nou va parl in ti pé ankor de ou, in, de sèt pasion k'ou na pou la mizik, in, de sak i fé ke kan ou révèy le matin, ou na k'in idé an tèt, prèsk a la limit, i fo ou fredone in ti kou avan de partir. Ben, in bèl zourné komans par in shanson. Si tu veux, la promièr foi, anfin, kan moin la komans ékrir, parske moin lé otèr a la baz, kan moin la komans ékrir, é mi di, kisa sa shant mon morso ? Konpran ? On n'est jamais mieux servi que par soi-même, hein, c'est ça, exactement. Ma konpri, ma konpri tout de suite. É mi sava in dalon ki lé shantèr, mizisien, tousa, an Frans. D'ayèr, mi salu ali, sé Valère Malaya, é in trè gran otèr, konpozitèr é shantèr. Li la pa fé in gran karièr, mé pou moin, sé in gran shantèr. É mi doi ali tout parske sé li ki la di amoin, va falloir k'ou shant. Pran mikro, shant. Rienk le fèt d'antann mon voi, ma di, té, la pa bon ditou, in. Ben, la travay, la travay, la travay, la travay, dé travay, dé zour é dé nuit. Kom té amenn in tèks, défoi, sété li té korij mon tèks. Donk, sé pou sa, mi doi ali bokou. É ma rankontré osi in pèrsone ki ékrivé bokou, sé Stéphane Boyer, ki ékrivé bokou, mon ex-beau-frère. É li lavé plin de tèks, li té ésplik amoin koman té tonm lé rim, machin, Francis Cabrel. Mi di, atann, Francis Cabrel, mi koné trè bien, mé zamé moin la vi se déroulé de frazé, sé rim, sé vèr, tousa. Donk, du kou, ma pansh amoin du koté de Francis Cabrel. É ziska mintnan, mi ador Francis Cabrel. Ouais, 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 ouais. É voilà, sé pou sa, apré, i retrouv in ti pé de Francis Cabrel dan mé tèks. Dan bann tèks é dan bann shanson, hein. Francis Cabrel é Alain Chausson. Voilà. Ah, sa, Alain Chausson osi. Ouais, ouais, ouais. Ah, dakor, dakor. Ou lé trè marké par la mizik fransèz. Dé artizan, ah ouais, dé artizan de la mizik fransèz. Mé apré, mi di, oh, mi èm osi, par égzanp, Ziska Kan. Ma bingn Ti koukou à Gilbert Pounia qui était avec nous dernièrement, avec la sortie de son vinyle, son premier vinyle, après quelques années, des années et des années, le premier vinyle que vous pouvez retrouver un petit peu partout. Là, Gilbert Pounia nous fait un petit coucou. Ah, c'est cool, ça. Et voilà, voilà, hein, donc. Espérons un jour ma sort in vinyle. Voilà. Ah ouais, mais c'est à la mode actuellement, le vinyle, le vinyle, hein. Mais donc, Gilbert Pounia, pour la petite histoire, Alain Armand, qui habitait juste à côté de la maison, qui est quelqu'un que mi koné très bien d'ailleurs, mi salu ali osi. Ah ouais, et Alain Armand, qui est vraiment un grand défenseur de la langue créole, nous, on va dire. Pionnier. Pionnier, qui a écrit d'ailleurs les premiers textes de la langue créole avec une orthographe. Alain Armand avait même écrit, ouvert une radio exprès pour Ziska Kan. Oui. Et c'est lui qui a donné un coup de main à Ziska Kan de créer Ziska Kan. Ouais, ouais. Et du coup, moin, mi té abit zis a koté, mi té oir banna répété. Pou moin, mavé lé zié konmsa, mi té ti marmay. Apré, na Alain Peters ke mi té yèm bokou, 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 bokou. Apré, na bokou, Bastère, Ti Fok. C'est des musiques et surtout les textes très forts qui donnent des messages très forts pour que nout ti péi, nout ti il, La Réunion, i grandi dan l'océan et que nou devien quelqu'un, nou devien pas une puissance, on n'a pas besoin d'être une puissance, mais au moins, demoun i di, ben, tiens, La Réunion, je sais c'est où. Ouais, pa bezoin di kan ousa lé La Réunion, kan i ariv nou la o Karaïb laba. Non. Hein, parske talèr, té kroi nou fé du zouk isi. Ah, mé la, talèr, va kroir ke nou lé dan Karaïb. Et d'ailleurs, kan nou ariv an Frans, laba, kan nou demann La Réunion, ousa i lé, tout bann zorèy laba, i di konmsa. Ah, dan lé Karaïb, hein. Bon, mé sa, pa polémiké par rapor a sak i pass, par rapor o ti doi, le zong é tout le bordel. Voilà, voilà. C'est pas notre but. Voilà. Mais voilà, la musique, pour moi, c'est quelque chose que moin la bezoin pou moin viv. Moin la lésé de koté, moin la pa abandoné pour pouvoir faire de la vidéo, parce que mi ador aussi faire de la vidéo, des photos et vidéos. Et d'ailleurs, mi fé in ti koukou à mon pote LMPX. C'est grâce à lui qu'aujourd'hui, ben, mi fé de la vidéo, parce que li la... Mé ou fé pa in ti pé de konkirans osi, la, sur le koté, la ? Non ? Hein, LMPX, in ti koukou ali osi. Mi pans pa, parce que, comme lui-même li di, le gâteau est tellement gros que, voilà, nou gingn partazé. Ouais, ouais, ouais. Nou gingn partazé. Shakinn in ti mièt, na asé pou nou viv. Ouais, ouais, ouais. Et il y a pas assez de producteurs à La Réunion pour produire tous les artistes de chez nous, puisque nou, na tèlman d'artis La Réunion. Voilà. Ouais. Nou lé gaté, nou, dan se koté-la, se koté-la. Ah oui, oui, oui. D'ailleurs, na in group i atann dèrièr laba, la, hein. Voilà, ouais, na le group Nouvel Espoir, de l'autre côté là-bas aussi, avec Willy aussi de l'autre côté là. Voilà, donc, Mister Willy aussi qui attend de l'autre côté là-bas. Donc, voilà. Donc, pour répéter, moin la produit, enfin, pas produit, ma réalisé le premier clip de Mister Willy. Et voilà, na d'ot an atant. Na in clip pour le mois de décembre, na in deuxième clip pour le mois de janvier, na in mariage à faire, donc na du boulot. Na du boulot, na du boulot, voilà. En parlant de boulot, na du boulot aussi parce que ou ékri pli vit ke ou tonm, hein, ou la ékri in ti morso dernièrman, la, in ti pé, i resanm in ti pé Francis Cabrel osi, hein, nou va voir tout de suite, la. Oui, nou va dir sa, oui. Hein, sak nou va fèr, sé ke, bon, ouais, mé la, toujour ma gitar avèk moin, ma fé lémision avèk ma gitar avèk moin. C'était pour rester dans le move, hein, de rester dans la musique, là. Là, nou lé toujour an Arpège, là, cet après-midi, là, avec une chanson qui s'appelle, ça, Au bord de la plage, ou bien sinon, un titre plus particulier, ça, cette chanson, hein ? Cette chanson, parce que moin lavé abandonné, enfin, cette chanson, i sort dan in fon de tiroir, nou va remèt sa tout de suite, la, talèr la. Ouais, ouais, ouais. In ti pé an répétision avan lémision, nou la fé in ti kou, la. Ouais, ouais, parske nou fé du live é du direct, la, hein, donc du coup, nou té oblizé de répèt in ti pé, ouais. Allongé sur la plage. Allongé sur la plage. Ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Allongé sur la plage et un jour, lé venu cette idée-là, de cette envie de retourner dans mon île parce que la fré té pou bèz demoun laba. Ouais. É moin té, c'est en plein hiver, il neige dehors, on a 10 centimètres, 20 centimètres de neige sur l'auto. É moin la pansé à la plage pour réchauffer mon cœur. É moin la parti sur une phrase, allongé sur la plage, même couleur son cheveu, mi vé voir dans son yeux, l'amour qui rend heureux. É lé parti konmsa, é voilà. Ouais, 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 ouais. Là, avec Richard tout à l'heure, on a fait une petite répétition. Voilà, voilà. Hein, et comme disait Richard tout à l'heure, c'est une chanson d'école. Hein, enfin, quand je dis une chanson d'école, c'est pas une chanson qu'ils chantent dans l'école, c'est une chanson que beaucoup de gens, ils peuvent commencer à chanter là-dessus pour apprendre à chanter, hein, un petit peu, hein. Voilà, lé bon. Espérons, on aura un karaoké après. Ah, qui sait, qui sait, qui sait. Nou sava tout de suite là, parce que Richard fine kal tout la, le temps du petit générique de transition. É nou ariv tout de suite la, moin avèk la gitar isi, mi kroi se morso-la, lété an sol dièz ? Sol, non, le sol, non, mi rapèl pi, fa dièz, fa dièz. Ah, voilà, voilà, voilà. Sé in sol dièz minèr. Sol dièz. Voilà, sol dièz minèr. Nou sava tout de suite ? Ouais. É bon, alé, lé parti. Allongée sur la plage, même couleur son cheveu, mi vé voir dans son yeux l'amour qui rend heureux. Allongée sur la plage, même couleur son cheveu, mi vé voir dans son yeux l'amour qui rend heureux. Même si nou sépar, nora toujour l'amour dans le cœur de nout cœur, de l'amour. Même si nou sépar, nora toujour l'amour dans le cœur de nout cœur, de l'amour. Allongée sur la plage, couleur son cheveu, mi vé voir dans son yeux l'amour qui rend heureux. Allongée sur la plage, même couleur son cheveu, mi vé voir dans son yeux l'amour qui rend heureux. Même si nou sépar, nora toujour l'amour dans le cœur de nout cœur, de l'amour. Même si nou sépar, nora toujour l'amour dans le cœur de nout cœur, de l'amour. Même si nou sépar, nora toujour l'amour dans le cœur de nout cœur, de l'amour. Merci beaucoup, Jean-Claude, c'était magnifique, super. Check ça. Daddy, nou lé toujour la, in, nou la retourné apré se morso-la. Anfin, nou té pa retourné parske nou té la osi, in. Bah, merci beaucoup, merci beaucoup d'avoir accompagné moi sur cette chanson. Mi pans ke sa la zamé été akonpagné apar ke moin mèm dan mon shanm la kaz. É moin, ma zamé shanté si in morso ke mi koné pa ditou, in. Ma la bat in pé la boush, istoir de reprann in pé le morso. Ouais, non, mé sak i kont, sé ke nou la pas in super moman, é sa, zamé, sé inoubliab. Voilà, voilà. Mèm si sété in ti pé fo, parske mi koné pa lé parol ditou, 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 pa grav, sé sa, le sharm du direct, sé sa. Voilà, le sharm du direct, in, voilà, voilà, voilà. Alor, Daddy, ou lé revenu la, aktièlman, dan la mizik, la, avèk dé projé plin la tèt ou koman ? Non, la, mi ariv avèk, na bonpé de projé dan la mizik pou moin, mé le problèm, anfin, pa le problèm, i fo mi ariv a zéré lé dé, sétadir vidéo é mizik. Pou linstan, kom ma di ankor in foi, mi répèt, mi fé la promosion de Mister Willy, son klip i vien de sortir, é nana bonpé de projé vidéo dèrièr, mé le projé mizikal va komansé a partir de lané proshèn, avèk in morso, je ne sais pas encore lequel, hein. Pou linstan, morso nana an pagay. Ouais, ouais. Mé apré, fo shoizi dan lord kronolozik dan lekèl ou vé sortir tout sé shanson-la, hein. Exactement. É fo trouv le morso ki tonm pou lépok, koi. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Alor, sak i vé dir ke mintnan, kom ou lé rantré dan la vidéo, out bann klip, sa va èt bonpé pli fasil parske sé ou sa fé out bann klip. Lé pa pli fasil, o kontrèr, lé pli konpliké parske ou pé pa èt dèrièr la kaméra pou film aou. Ouais. Donk, ce sera toujours LMPX qui va continuer à être derrière la caméra. Et après, nou va gérer koman nou pé fé sa, le montage, peut-être, c'est moi. Ouais. On verra bien, parce que après, chacun a son style, sa couleur, quoi. Voilà, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Et du coup, pour répondre à votre question, musicalement, on aura des projets, on aura peut-être un album, peut-être un clip. Pour l'instant, mi koné pa. Ah, ok, alors, l'avenir nous le dira. En tout cas, ici sur Kanal Austral, ou lé, comme d'habitude, bien entendu, la bienvenue. Et donc, ou vien kan ou vé, kan ou na dé projé, franchement, Jean-Claude, déjà, i fé amoin plézir de retrouv aou parske sa fé in ti pé de tan ke nou lavé pa vi anou. Ouais, 4 ou 5 ans, un petit peu plus peut-être, un petit peu plus, ouais. Moins que ça, non ? Ouais, non, plus que ça, plus que ça, ouais. La dernière fois, c'était pour Sans-Abri. Voilà, c'est ça, c'est ça. Na 5 ans de ça. Lavé poin tout sa, hein ? Ouais, i évolu osi isi, hein, bien sûr. I évolu, mé bien sûr. I évolu, voilà. C'est ça qui compte. Et puis, mi vé dir, c'est très gentil d'accueillir des artistes connus, pas connus, qui chantent bien, qui chantent moins bien. C'est ça qui est touchant avec vous, parce que ou mèm ou di, hein, mé sé in ti bonom, mé moin, mi estim aou kom in gran pèrsonaz de la kiltir rényonèz, parske i fo dé radio, i fo dé télé, i fo dé politik, i fo dé sèn, parske la, avèk le covid, an plis de sa, le problèm, sé ke lé zartis, ben, ceux qui vivent de ça, moin, mi na in shans de pa viv a 100 % de la mizik, mé tout sak i viv de la mizik, ben, le problèm, sé ke la, avèk le covid, lé bézé, hein. Bien sûr, bien sûr. En tout cas, ou na rézon sur une chose, c'est que nous, nous essayons de donner la chance à toutes les personnes qui ne pourront pas avoir une chance ailleurs, hein. C'est ça qui est bien. En tout cas, ici, tout le monde est la bienvenue, que kan i ariv isi, la, i pas pa in casting pou dir èske ou gingn shanté ou gingn pa shanté isi, hein. I shant isi, hein. I shant. Ou fé plézir avan tou, é ou fé plézir aux personnes qui nous regardent aussi. C'est ce qui s'est passé aujourd'hui. Voilà. En tout cas, nou, ma pas in super journée. Inoubliable, franchement, la, ou romèt in ti pé de bom dan mon kèr pou moin repartir pli for, la. Voilà, ok. En tout cas, c'est rien que pour notre bonheur, tout ça. Vive la musique réunionnaise, vive Kanal Austral. Merci beaucoup, Dadi. Et puis nou fini tout de suite, là. Le groupe Nouvel Espoir, lot koté laba. Ben, lé nonbré laba. Ah oui, ben, nou fini, Dadi, si ou vé, sur un clip, sur un clip. Ok. Hein, un autre clip, lequel ? Ben, on va partir sur le clip de Mister Willy. Mister Willy ? Hein ? Oui, d'accord. Rouvre ton yeux. Non, sur out clip. Ah, Mister Willy, nou nora lésé apré, li, talèr. Ah, yes, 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 yes. Voilà, oui, sur un clip amoin, oui, oui. Nou va partir, par exemple, sur le morceau Le Sort. Le Sort ? Ben voilà, alors Richard qui est de l'autre côté là-bas, i kal le morso Le Sort. Hein ? Voilà, lé bon. É apré, nou artrouv in proshèn foi, lé bon ? Ok, merci beaucoup, Jean-Claude. Ok, alors, lé bon. À bientôt. Allez, à bientôt. Et nous aussi, nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Koz pou nou sur Kanal Austral. Sa shomin kasé, moin fini pasé. Tout sa viraz danzéré, moin la travèrsé. Kan dan mon kèr nana bonpé doulèr, kan le malèr i vien pou grafine mon bonèr. Sort demoun sa zot i koné, mé moin mi préfèr alé pri Bondié. Mi domann ali éklèr mon fénoir. Donn amoin, donn amoin léspoir. Sort demoun sa zot i koné, mé moin mi préfèr alé pri Bondié. Mi domann ali éklèr mon fénoir. Donn amoin, donn amoin léspoir. Kan moin mi sava pri la Vierge Noire, tout i sava pou prépar ton mès noir. Kan moin mi sava grèn mon shaplé, tout i sava pou Pèrs ton sitron galé. Sort domoun sa zot i koné. Mé moin mi préfèr alé pri Bondié. Mi domann ali, éklèr mon fénoir. Donn amoin, donn amoin léspoir. Sort domoun sa zot i koné. Mé moin mi préfèr alé pri Bondié. Mi domann ali, éklèr mon fénoir. Donn amoin, donn amoin léspoir. Tout sa shomin, Bondié, moin va pasé. Kan dan mon kèr nora bonpé doulèr, la kroi jubilé, moin va alé priyé. Kan le malèr i vien pou grafine mon bonèr. Sort domoun sa zot i koné. Mé moin mi préfèr alé pri Bondié. Mi domann ali, éklèr mon fénoir. Donn amoin, donn amoin léspoir. Sort domoun sa zot i koné. Moin mi préfèr alé pri Bondié. Mi domann ali, éklèr mon fénoir. Donn amoin, donn amoin léspoir. Sort domoun sa zot i koné. Donn amoin, donn amoin léspoir. Léspoir. Tati sa.